Siamo passati anche 6 mesi Eh, tu! Sì, eh! Il mio capo ha fatto l'intervento e il giorno dopo la lavoro Dai! Forza Vabbè Cazzesole Mh Anche Claudio ha fatto l'intervento dopo... la sera stessa stava giocando alla preceduta Ha fatto ginecologo a Carmelilla e il giorno dopo l'hanno trovato nel buco L'hanno trovato col guanto dell'infinito e Marco Sì! Ma che cazzo stai facendo? Eh, ero con Carmelina Eh, mortacci tuo, però Ti andate una pacchetta sulla spalla Voi a casa, va! Voi a casa! Oh, questa volta è così Sì, però Forse abbiamo fatto sempre dentro Oddio! Oddio sto male Eh! Aspetta, mi dirmi Del soffocamento neanche fanno a posto Sì, sì, sì No, aspetta, aspetta No, aspetta, aspetta E' il gatto Il coniglio E' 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 il coniglio Ah, aspetta Devi prendermi Ah, c'è un genotone qua Vieni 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 Ah Sono dove? Sono dove? Ah, l'ho visto Stavata Dove? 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 Mi sono ricordato Il giorno dopo Come le? La campana Ho notato Ciao Volevo Ti avrò Lo giuro Guardi Guardi Ma che cazzo? Giocani Ma che sta a fare? E' il metterlo giù Il curano Grazie Dov'è? Dov'è? Eh, vicino Max Campagna silenziosa Dov'è? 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 Ah, ok E' sto congancio Eh, lui è tuo vicino, eh Max sta venendo qua Ah no Ah no, c'è dietro Claudio Oh! No, non ce l'ho più Ah no, c'è dietro Clifford King Eh, più rumoroso il generatore? No, attenti C'è tutti i coglioni No, no, no No, no, no No, no, no Il ruiner... Il... Il... Il ruiner... Eh, sì, ma ce l'hanno tutti adesso, che cosa lì Lo tienono su tutti Adesso dov'è fare l'evento per alun di Michael Mares? No, no, no No, no Ma non ti può... Ma è l'indisibile Ma non ti può... È l'indisibile È stato avanti Fuori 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 Chi sono usata sta cosa del generatore che fa più rumori di prima? Cioè... Sento un cazzo io Se non hai il gatto non fa più un cazzo Non te lo faccio? Il rumore di una madonna Ma sì, ma non si capisce più un cazzo Cioè, non si sente il battito, non si sente più niente È morto, è morto Ho pensato che c'è il design di quindi... Eh no, ora, qui all'altro È morto Ma... No... No... Ma... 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 ha preso l'altro che sapevi gli attrezzi ma tanto comunque muoio lo stesso adesso piappaglia se piappaglia ok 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 è stato meno stronti no ma viene da me eccolo spaccato il generatore salve è da me da me allora me che corre veloce pure eh bello è quello eh mi vado a fare il girio sto morendo scornato spacca il gelo oddio santo a un botte dei punti va al trocio così oh salve aiuto ah sono con me guarda qua muo' rispetto ai pallet ma sta laggando il killer ma di tanto eh ma si io lo vedo laggare ogni volta che sta a fa ma sta camminando lento che fa perché cammina lento sta laggando ma sta laggando classe venendo da te in cacciato nero max hai visto che stava laggando il killer io ho visto che andava lento molto lento appena in brisa sbattuto contro la finestra non ho capito perché ho fatto un po' di boom bene da me o stronzo eccolo eccolo ho visto spacca il pallet e il coso ma come e mo la chiro qua da me perchè non sai che hai fatto vado a scopergendo te no ma non penso che viene da me come cioè viene da te ah ora è quasi finito qua mi sai che c'è anche in gomma mi sai perché era quasi finito eh da finito no a metà ma ma mancava pochissimo sta venendo da me o stronzo eccolo l'ho visto vieni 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 ma visto si si ma visto è qui da me si ma si è invisibile è invisibile ma hai capito che lo vede lo stesso però c'è lo sfasamento in più eccolo suonato no no oddio santo cara con me bruttissimo corre lo vedo e io guardo di qua e me lo vanno da lascia no ma perde in continuazione però oddio vecchino magari mi lasciassero sei con me oddio santo ce l'ho dietro oh è morta via mi spiace oh eccilo va dietro oh salve minchia fuga massimo io non ci credo ma preso ma preso dai che ciazzata ma larga tantissimo lui oh che culo via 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 che c'è il basement lì ma lontano così ma lontano c'è altro palle troppo del bene un altro po' ma non c'è palle ah si c'è palle oh salve l'ho perso un pochettino oh l'ho perso un pochettino l'ho perso un pochettino ma che coglionata che ho fatto facendo trecce ovunque oddio ha spaccato il mio culo lì che stavo a fare io prima ma giusto macellaio e sanguinamente se senti da se se ti ha gli schiaffi sul culo senti se eccolo lo pisco ah sì tu penso a você claudio no ai niente ti segura oh è troppo la botola si capisce perché fai i ureletti quando fa il trover questo è una cosa che non capirà mai oh oh ma che è basta esso col totem guarda ma tu sei su un generatore? si quello che fai a parte oh oh vedi non è da te un altro muovio è qua ah qua c'è un pallet buono ma hai rotto tutto qua ma hai rotto eh che devo fare devo tenerlo eccolo è da te scappa corri corri prevello corri ok spacca il pallet e il generatore dimmi che viene da te eh sto cazzo sta seguendo te? no ma c'è rimasto tanto quel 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 generatore che lì è rimasto ma strano no ce ne sta pure uno vicino ah qui visto visto due ce ne sono ce ne sono due vicini sta venendo qua da me ma c'è il pop ma c'è il pop cosa? eccolo eh ma c'è il pop ma non ha senso che fa se è fermato un po' di dimmelo se sta nuova ehm da me c'è andato no non lo so io sto a fare un altro generatore qua in mezzo ecco la cosa da me ok rifaccio questo che sta in mezzo che fa se sta in mezzo se lo finisco io sto a fare un altro che sta andando questo qua che sta qua in mezzo ma il tuo era quasi finito è arrivato lì sperando che non viene perché ma si l'ha lasciato mi sa no no va bene ah se c'è invisibile per andare più veloce che quello no la data non mi hanno lasciato me la fiume perché vuole venire da me immagino è una dove c'era il generatore prima quello che ho fatto che stai facendo tu ho completato io e un'altra penso che sia dall'altra parte ma vabbè max ma stai vedendo mi ha visto oh mi ha visto che è successo 7500 rt sono passato da 148 a 149 oh che scocca tutto ci sono più palle qua ma ha visto domenica è il mochi sto sicuro ah no non ce l'ha vabbè ma prende no ha spaccato ha spaccato il pallet lo ha spaccato tutto eh non ce la faccio scappa io ho fatto già troppo qua e dietro ma non ce la faccio a venire là sono a pallet non ho niente ho finito tutto ho finito ho finito tutto ho finito tutto ho finito tutto non c'ho più un cazzo no sono il primo in verità no ma non c'ho manco il bordo non c'ho un cazzo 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 fa come ma non è vero come ho fatto a cosci mi piace ero già uscito è un'altra è un'altra che sei già uscita portato avanti alla partita di me l'ho tenuto non so quanto prima tenuto tantissimo tra pallet e sciacchi l'ho tenuto tantissimo ma non ho capito allargato non ho capito che cosa ha fatto vedevo fermo all'improvviso i punti ha fatto un botto di furgio ha fatto 16.000 20.000 qualcosa di più punti claudio che l'ho tenuto mezz'ora non ha senso ho stonato un paio di volte buffa di generatore e fatti dove mi piace lo fa di più va